gochiesa. Motige kabisa. John Erasto na Jemima boigo moigwete abwo. Fransi Matagaro, Mwamusioma. Hey! Isaac Nyamoi, tata omwabo omodiabu na boigo omong'ina oye Joyce Moraa. Bakirokong'a Bwana asungusia abagora basungusia bagoteba ng'a mochumbe mochumbe akaroborobo nene kegima mochumbe rende ng'a yagokora egekora ekio maete nande naki gwendera ng'a kino naye otachi korengera nkobore Akanyuoma pepo omosubati buna Matirita. orakisabu Ehe. orakisabu Okay. ne kwabere buya Mapema. Nonyare kobogoria machukumu? Oroche omokungu agerire mochumbe ngaka nkoiba agakare Straight. mara akarikwa iga etinga ya abande Bono oibire. okore ki osari? Bono ngie. Okore ki? Eh. Ekobetereria oibe. Enchera ende teiyo. Obaete esukuru eh, ekero togokwanera amang'ana iga mochumbe nebwate obosemi obonene sana gochia ase omogusii bono mambia ng'aki nonya naye omogusii monto omosacha eh. Erinde igokora amaya ng'aki ebinto ebi gagosoorora, erinde ng'a gwetwekere amachukumu ye chinguru kerage. Okay. Aye kando ibere na kenda chi'obotuko chinsa ibere chia bono mambia omorobori etuani ya getembe bwakire kegima na buna botambe ekorwa ng'a aramisi ekenyurio bono mambia ekorwa ng'a TBT yani throwback Thursday na gitogora aringo ori gochia magega ase ntomanye ng'a omogusi ng'aki kwamenyete naende ng'aki are gokora ebinto biaye ng'aki are kobiira Naboigo ase obosio obonene bw'omogusii mambia bono. Good morning, karibu sana. Inche nkorokwa Geoffrey Onsarigo omwana bw'erirobe mambia bono. Matilda Kemunto Obaigwa. Nonkorogo, eh. Neye netuani ya Getembe tore ase ensemo eria ekenyorio Alhamisi sokoro. Eh, eh, Mogusii tochaya monto ng'aya, Mogusii tochaya monto ng'aya. Mogusii torama monto ng'aya, Mogusii torama monto ng'aya, eh, eh, eh. Bono mogusii etegerera togosemie ase amang'ana y'egekoro mapema nchera ndete y'ense ene ense ense. Omogusii nomonto omong'aini sana, naki gekogera botambe ngogotebi ng'a omong'ina ore korung'anya kw'omogendi nomogaka mogusii Aba nabanto babwate obosemi obonene, na ase egesaku ki'omogusii koba ekerekere, goika obosemi bwe chinguru mbwarenge ororo. Omogusii agoteba ng'a chiare kondia chiakoria. Mapema. Chiare kondi chiakoria. Na- Mapema. nare nare koyatakuna nanyora onde nere okoyatakuna Okoyamu. okoya Okoyamuria. Yani Omogusii oyo ogokwana boigo emaana yaye inki ekagani koreta? Eh, omanyete gose nigo nigo ere iga. Eh. Eh, chiare kondi chiakoria. Omonto nare okonyora oganereti oyomwabo amabe, yaani oragene oganereti oyomwabo amabe, amineti ng'aki oyo iga bono nere ah, oyo iga oyo takerochi, oyo takerochi, oyo takoba. Bono kwamanya konyora ebinto biria biakorire ki? Biakendokanire ase konyuma, biamoiranera ng'a ng'a oyo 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 anyore omoisia bori, oyo ache konyora omwana omoisia, okay. Bono kwamanya konya nere okare konyora abaisi boka boka, chiare kondia chiakoria mapema. Matilda, Yes. chiare kondia chiakoria. Ah, ah, Echi chiri chiechiga gose? Inki eke kiare kondi na Kiare ko? Omogusii omong'aini abanto omogusii agoteba ng'a abanto babere nabo okonyora babwate ebitina biabo. Esikati kiri. Kabakonya koererania amang'ana gose imeme chiabachana, omonto onde orukando ensemo ochia gwesoanania ime, kwanyora ng'a esegi eria aonchokire yamogwereire, Mapema. yabeire eyaye. Igo bono omogusii nkorware obosemi ogoteba ng'a ki, naye tiga onye gwesoanania ase amang'ana atakorengete. Noroche osari kono nogotoria, ogotoria abanto bare korwana ake iga aria, bono kwaminyokire gochia ororo naye bono ogakeroche, ng'a gaki endugu, motige gaki motige, motige motige otangeranete kabisa. Kwamanya konyora naye ogochwa toimitete enyimbo eria oria abwate are goaka oria, kwanyora naye ogoakwa chiare kodi chiakoria. Omogusia agateba ng'a momenyi bokono oyo nga Gisore. Gisore oyo bono ning'o orenge osokoro? Gisore tari monto, Gisore tari monto, Gisore tari monto. Momenyi bokono oyo nga Gisore. Mapema. Bono nigo ere ng'aki ekero ekero ore nka abwo bwogo abwo Ebetereretie okore ki? Otware amasikani nonye naye omonyene ritang'ani, amasikani. Eh, ekero obwate amasikani, nabo okonyora gwasikirwe. Igo, kero osigete oyo iga, na noyo agosigete, nabo enga ng'a ekero omenyete ase, genda ase ayio buna bagendererete komenya ororo. Onye komenyete gose maate aroche, genda menya ororo buna baria bamenyete ororo. Tari okogenda ororo omanye koroche aye gokora ki? Gotwara chimbwa chiria chiao. Chimbwa chiao chia gusii chitigane, onye gwachire roche maate, genda ne chimbwa chiria chiabo mapema. Igere nario orabaise komenya boronge, naki ekero omogusii akwanete, momenye momenyi boko noyonga gisore. Sukuru gisore nabwate abasubati bamwabo. Mapema. Gisore akoimoka rimo goteba, Tiga ng'ende omosere ominto ndarabere oro ase inche ebinto mbiarenge buya ase obogiso. Gose ninchikoba. Gisore kamenyete akaorokia embwa. Embwa yaye ekaba engiya, agokwana nabanto buya, akebwata buya. Mapema. Gisore nigo arenge omonto osigete abamenyi baria ase amenyete, omonto ogokwana nabwo buya, oerendete chimbibi chiaye tare kobagora. Gisore akarorekana gagwanchwa nabanto baria. Abamenyi baria bakamotebia, Gisore genderera komenya, ase engencho Gisore nigo arenge omonto ogokora kera ekemo koreng'ana nokogania kwabo, naende orenge omonto omweke ogwekeyia mono omwekanyi, omonto otarenge omoturubanu. Gisore tabwate mang'ana y'okoiraneria bobe, chinkwana chiaye chiarenge chi'obwororo. Mapema. Bagateba, Gisore ntomoganetie agenderere. Nonya ekero Gisore aganetie kogenda ng'a nkorwa are ororo, bakaanga Gisore agenderere komenya oboko boria. Straight. Mogusia agateba ng'a banto bande nogwete kwebwata buya. Banto mbare bakoenda beturuba aria ase okamenyete gose mboka orotie obwate ebinto biago nomenyete. Gweturuba gwasa korwania abanto mara gokwanora amang'ana amabe, amang'ana atari y'okoagacha. Abanto mbaroo bakomenya emechie basoa korwa amang'ana y'ebinto amang'ana y'okogambera abanto baria abanyene. Bono mogusia agoteba ng'a Kogania omenye buna gisore, goika omenye nembwa ere engiya, erio bwanchwe nabanto aase omenyete, goika embwa yago ebe engiya. Abanto bande ebakomiokiwa baitwa babasanwa, bachabitigwa. Kwanyora omonto iga akamenyete gose nyorofi forest camp. Okay, nyorofi iga iga ere bono agenderete kogamba chimbu chia nka nka iga iga. Ng'a seito, omanyete seito naba. Naende nebe tari ng'a chimbwa chia nka aria ase akare Nairobi, nere oganeti gotebia abamenyi b'ensemo eria abanyene ng'a ng'aki bagokora noe chimbe batamanyeti ng'a Just chiarenge. imagine. Omonto kwanyora obasanirwe, oserigwe, otebirwe genda. Mapema. Nkonya korora noe monto okomenya noe mochie, nere ogakera goteba ndagera ki ekoriegwa, nere ogoteba ng'a rero igaa togende torare saa moja, abamenyi bamaete saa tano bakorara. Ebinto gaki. Bono amachiko ago kwareta Bono igo torabwekana gisore. Omogusia agoteba ng'a momenyi boko noyonga gisore. Bwata buya ase omenyete, nonya nare ase okare, nonya ase emeremo ogokora, kende gionsi ogokora obande esike. Omogusia omong'aini noyo nomobayeno bwe rigoro emambe ya bono. Mang'ana totwaroche gusii minto moigwe erero ndero ndero ritingo ri'engongi. Omobayeno bw'erigoro. Sokoro ekero twanyoire omobayeno bw'erigoro mambia bono goika totebanie ekegusii ng'aki abagusii bare gosanga kare. Mape. Abagusii mbabwate embwa engiya y'ogosanga. Abagusii n'abanto abang'aini barenge ase ogosanga ebinto bi'enchera gose abanto bagasangire kare teri bono. Mapema. Kemto omogusii nabo omong'ina are koimoka gakare gochia ekerero Ogenda boria omokera omwabo oegwe eganchwa, ochionyera onyebeka gochia ekerero, ogosanga abanto babwate obwamato obuya. Sana. Rero nosabe eyanga bori. Onsarigo sai. Norasabe eyanga. Osabe matiriti eyanga. Onsarigo nigo osabe egoti yao. Tata omwana. Abanto ogosaba barenge chianga, abanto ogosanga barenge endagera, nabo omogusia are korosia endagera chinsaga gakaiyegete. Omong'ina onde orwa ekenyoro kia moino ocha bwoi chinsaga, na oyo iga nere bwoyia obokima gose nobw'obori, bono nabo bare gosanga endagera bare kobwaterana. Naetete ase, Eh. nkanyora omonto oimogetie omorero, Eh. amakara na egesiri. Negesi- ne- na- na- negesiri gose egekombe keria kie- ki'erangi, naki bakabogoreire. Bono tiramanya ng'a yare Omosota kware kobogoreria rikara iga bori kwakonya oria onde moino aria omokeria omorero. Osariga amasaku iga aria abanto Ta- bare ta- tari mosota ore kobogori Egeti- egetisi kiare kobogori Egetisi. omosota noyo okoyia egetisi nakio tari koyia Egesanda egesanda ki'enyongo naki gekorokwa. Eh? Egesanda ki'enyongo naki gekorokwa. tari ki'enyongo keri gekorokwa ekegonkorio Naki bare gotumia ekegonkorio. Oyo agoteba egesanda. Agokwana enturago, enturago eria ekegonkorio. Ekeminyo keria ekero Egeri korwa yatekire enturago. Enturago. Eh. Mapema. Bono ekegusii goika okemanya matina. Bono omogusii nabwate enchera are kobogoria onye nekegonkorio kiaye ogenda bw'omoamate akogenda ase atambe ogende obogorie omorero oira mpaka bwoye na moino iga aria noria ocha bwoyie echumbi ocha bwoyie obosie chinyeni echi chikoiyokwa omotereke okaroseti buya emboga yago. Ase ogosaba okwo Eh. nare koigwa nobosie egieseri eki ninki? Bono omonto omaete amang'ana oibe nonkorogo, kobeka amasumberera na Maigatera. Obosie egieseri sokoro ninki egieseri? Kobekere maigatera gose masumberera. Egieseri ninki? Akabori nigo. Aha. Eh, bono omogusi nigo are kogenda ochi gosaba obosi obosi boronge iga abogoreti gose ne egesanda kiaye ogenda oteba ng'aki mbekere obosi. Nkwante tari egesanda naende. Eh, egesanda. Oh. Ogende Sawa. egesanda iga boronge iga, obekerwe obosi. O- Nkoborigwe are nomonyene oyokomobekera ng'aki, nkobekere masomberera gose nkobekere maigatera buna nakonabori. Iga enchera ende ng'a botwanetie gose bore igatwa. Esikari. Eki nekegusi ekiya. Mapema. Bono nere ekero agocha koirani, nere nigo akobeka maigatera gose abeke masomberera buna abekeretwe. Eh. Boronge iga abagusii nabo bagasabanire buya igo. Naende omanyete onkorogo mang'ana aria ng'a ng'a abande gwacha tarengo. Tare, eh, Monto buna- taiyo ore korara nchara nabana baye ng'a orarire nchara ase inche obosio bwaye egesa ege- egetono kiaye kw'obosio kierire giakamokire. Ekero egetono ki'obosio kiare kwaora, omogusi amanyete ng'a mwamokeire ominto moino mbotwanetie Mapema. akogenda oyia. Kero Mbotwaneti, oyieti eh, ke- eh, karaborie mbotwaneti ng'aki botwaneti igo mboro. Mboro ororo. Buro. Bono abagusi abaiga baire enchara, abanto bare korana enchara. Neba. Rero, rero nabo okomenya enchara omotienyi omogima otabwati omwana togere koragera. Gaki, gaki, Eh? gaki manya akobwata kabisa obogima kabisa otuguta gochia isiko Oruta chisese. Gaki gochia Eh? isiko iga aria. Abana banyare bega aria baraire enchara. Kare kare, kare yane, eh, kare kare, ekero narenge omoke, kare kare, kare Imbuya mono sokoro. yane. Bono Eh, sokoro bono. naende ekero tokonyorania, Eh. kero kero kemoto tokonyorania amang'ana aya, nabo korigereria omogusi oyo naki korabwate egento korwa risaga. Mapema. Abagusii mbagasangire sana. Omogusii nabo are koimoka oboremo bwaye kabore obonene, omanyete endemero abagusii mbabwate kare. Nabo okonyora omonto abwate omogondo omonene, endagera asumegete iga atakonyara korosiera bweka. Onsari wabori Matilda risaga ninki? Namanyete. Risaga sokoro Namanyete, nimanyete namanyete. ekiagera ndire okonyora ng'a onde nare osimegete gose ne nobori eh, eh, mbakagire ege- Bono are kora- enchagu. are korangeria enchagwa. Enchagwa. Bono Ege- risaga ehe. risaga omonto are gwaka eriogi orangeria abanto bonsi. Eeeeee! Bakarangeire mbabwate chinchera bare kobeka eriogi sokorotoa eriogi eri. Ehe. Risaga! Risaga! Togende omokeire risaga! Rero noke bacha, Rero noke bacha! rero noke mto. Rero mwamama Abanto baimokani namakombe na riria amakombe arenge echi- ebis- ebis- echi- echi- ebisiri biria ebike ebisiri Osarigo nonyorete ekoyo. ekoyo eye Nomanyete ekoyo. ekoyo nobokombe bw'egete bwo- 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 bw'omote Aye, nomanyete ekoyo niki Ke- kabachire kabwate kare ku- Mapema. kobochi kare kobochi Straight. Naende kare gosu- bono maete ase chisokoro ntuntu mayete omwana omokene kemito takomanyete bono omogusi kero barangeraniri abagusi bacha abanto abanto beriga Ehe. matinde abanto be- beriga igo nenyomba Eamate eyemo omochie eamate oyo. y'omonto oyomo tari ng'a onye monto Yani onye nyobwata nobwatandi nyobwatandi. emechi yonsi riga erio Bare gocha. Bono bacha bonsi basangererekana basoa basagana e- enchagu eri onye ne rirema barema kabisa naende monto otare kobaakana besa Nefa. egento are gokora na endagera are korosia erongori yarosiwa y'obori Banywa. banywa Bagoga. bagoga kabisa Yakire kwanyora yakirire gekuba bagenda igo baigotire Onsari gekoyo kwa ekoyo nero yare gosurana nobori. Eh. Onsari yare gosura obori iga buya buya iga nono ching'ende yasura yasura omong'ina ochore eyemo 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 ching'ende ochore eyemo eyemo buya iga agochiga iga ari very smart very accurate very intelligent. Onsari gotiga ngotebia onsari gokare. naende naende ogosanga kori nkwabwate ogoonchorerania Sana. oyo iga kabwate obori are kobogoria obori korwa mwaye oirere oria omoino omoe ebituma ori gakorwa oereria oyo omoe emaemba. Oyo gakomoa chinyeni, oria omoa amabere. Bono bare gwonchorerana. Besa nchiarenge Binto ng'a- biarenge. Na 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 aroche intwe engaki yaito chibesa okay ebitoki chibesa nchire ororo nachi chigotumeka kogora ebinto ebinge lakini ekemoni nkere giakanyorire ebimanu sana. Ekemoni eke ekero kebwate ebimanu naende biarenge amatonto amaya, omonto agokoretera engoko okwamoa ekemanu. Kwang'inyoria chiamisi ong'era kemoni. Ning'inyorete ng'aki omogaka ase okorongorogo, nkobogori kwarenge ebichuchu bibere, kwaira omoino kwegwa chimanu bere chi'esese, Kwabogori chimanu chi'esese, kwaira kwegwa akambori akamanu. Bono nogoonchorerani kwarenge. Abanto bare gosa onyore omogaka onyoni onyoni na emonto akoruga aria bobasire omong'ina Teresa, nabwo abanto abakoro babo ere Chombasa mbamanyete amang'ana aya, babochoike bati Nyambasore ababo omogaka obaare mbamanyete amang'ana aya. Buna bono baba onyoni, by the way naborie onyoni riswari gete terang'iranerie ere tokorane nere de omochando twabwate. Eyende nare nare koigwa omonto nabwate chingoko emeswe emeswe oteba aya atagete etwani y'amagena oende osaba Basabe eeri, bono basaba Iga engo- a- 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 eng'ondi. amati ake mto tararengereria bi ng'a jiarengereria mpaka goika gosaba Egore. Gose enenyore ebinto nare koi- koigwa naki egasabete eeri, naborie naenda nachia koboria baba na ogosaba eeri ninki. Naende bono eeri etari eeri etwe nero ma neeri. Osabe egore, osaba. Basabe egore emingichi. Ntobwate ebinto bikorogwa, ntobwate emingichi, ntobwate egore na esubeni. Osarigo rigeri naende eeri tiyare gosabugo, osarigo eeri yare gosabugo gose nonya etwani yare gosabu kabere eyio. Etwani nere kware konyora ere riraga, riraga iga eyio bono omanyete akina. Okay, etwani nere kware konyora bono yakong'ire. Ere kauka. Okay. Eeri nero Bono kauka ning'ina ekegusii. Kauka. Yaani. Kabe esokoro y'omogusii. Nanarire abana abo bamaturura buna bagochibate. Kauka. Okay. Bono nsarigo eeri nigo yare gosabu eeri eria ekororekana eeri ebwate ekieni. Ehe. Noche nsarigo buna abwate ekieni ekabira eye. Ekieni. Ng'o ogotebi nobwate ekieni? Onsa. Tokwanere etugo timaeti gose ne etugo okare. 0707415838 noti isano ibere inye emo isano isano na isato isato isano na isato isano na ibere isano na isato gokonyoria enoti isano ibere inye eyemo isano isano na isato isato isano na isato isano na ibere isano na isato ogosanga kw'omogusii nonyorete abagusii nki bare gosanga aye ngoikerete ogosanga koria ogosanga okwo ng'aki kwarenge rero gotaiyo totebi ngo getembe hallo Muraiyo Zarigo, Aye Jabeni, naki motiete? nyantura igo mbuya ere. Nyantura maye mbuya ore bwakire buya. Aya bono totebi ng'aki yarenge iga agwo onye gwaikerete ogosanga. Oo, Ee, kare ngosanga twarenge chianga, chianga. lakini nyarorete gochirende bono ebe yachorire nonya namarwaire rende ayire. Inche nasabete eyanga, nasabete eyanga nonya egekoroto nasabete ngachiere ngachiere obogeni. Lakini kware gokerenda ogesa gokerenda. Okorenda nokoirana iga naende gwagebangusa buya kwairaneria omonyene. Osari gosabe eyanga bono iga. Osari- Geteba alo. Omong'ina gesare mbuya mono sari erino rie simba korwa chisabo chia manganya isa. Eh. Ehe. Ehe. Rigere ringe network riringe oboerani bwago bwabere bobe. Tenasi ndiase narabotenene ekigo gekungu giatindetu. Banyigure, Nakoigure. Koigure mama. omogaka one are gotebigwa, Eh. Erio omong'ina oo risaga tiga akaroche konywa amarwa, atoroti rende inche nare konywa marwa. Abang'ina bagenda, abagaka bagenda kora go- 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 gos- go- gonyu- konywa ebusa. Ee, kwagenda kwaga igo rituko rigima egento okoria omerongori na obokima. Ee. Mwari goakana nkwarenge oo. Egento kende neke, igo kware kogenda na norogi gose egekombe kebachogete, gwachia gosaba omorero. Naende kong'ani obosinto oyio nabo okogenda mwanyare gomotebia ng'a timbwati gosika ekero masombere gose igatere. Gwareta kwa kwaruga. Kwamanya kogenda ensemo ye chianga. Nasabete. Ngwasabete egesubao gose eganchwa? Eyanga engima. Ee, nare egekorwa eganchwa. Gachiera esabari. Ee. Aria bono ase tore obogeni nkoragera tore. Endagera omosori ogaitekera. Omosori omonyene agantebia, Rende eyanga yane tebasa gotonyerwa omosori. Ee. Otari gotinda iri. Igwe amang'ana aya narenge ore emechando emenene. Egetembe halo. Halo Getembe. Getembe halo. Mbuya more mabo. Mbuya tore naende origererie esimi yago kwairaneria onkorogo nkiakobori. Mapema. Onkorogo onkorogo egento aboria. Kwairaneire naboigo. Enamba agechagete na 0728 egakora na 41. Ekiega kiabo tinkomanya nere iga aratubie ati yaya ong'ere nenyaroka eyio enamba ayio. Igo nkorogo kwaigure. Okay. Otumie obongo otambe bara. Rirumbe. Yo. Lakini ontagete kobatebia eng'encho abanto bakabekeirwe amabere egekombe ekemo basibani buna abana abamo buna obwanchani bwarenge korigigwa. Ehe. Ero twabekeire kera omwana egekombe kiaye ao ao, naki gekogera abana abamo bakwangana. Ehe. Ekero abang'ina bagachire bagencha abwo bare amo, gose bagesa obori bare amo, abagaaka bacha koria endagera. Abang'ina baria bakaretire obwanchani bw'okworokia bakabagaaka babo. Ee, bamogaka onde narara, abagaaka baria mbamanyaine, bagenda baaka ekeranya ng'a mogisangi naye okorenda enyomba yaye bweka, naende onde Mapema takacha. straight. Abwo bono eria igure buya. Hallelujah. Bono rero twochoganire ebinto ebio ekero biasirire, omonto gakare kominyoka ense engima, atabwati mosumamo. Obwanchani bwa kende goetera ebinto biria bia kare biatigetwe, Eng'ombe tiyanyorire emori amabere abosigwe abetigwe ebirandi, abagaaka bacha barangerigwa iga amana ogaria abande baenana gochia emechie ende basanga. Chibiriri. Chibiriri, ng'ombe eria tokonyara konyeiba, ekiagera kwarire amabere, tokonyara konyekorera muma. Naye ore eroga aye bweka. Naye ore eroga aye bweka, erio yarenge ebinto bikorete obwanchani na amatiiko y'omogusii. Ekero rero ndagorere oyio nkoroga esota, motesiba na inche nsibe, onkorogo tagosiba. Igo ntwanchaine, otwanchaine ebikoba ne chinkwana, lakini inse ime nenkoro ntori amo. Chinkore nchiarengeo abagaka bagosibani, inche ninkerete ntosibaneti chinkore. Nasibire orokore omogaka. Eh. Obeka rirunse, obeka amache enyongo. Obeka okubia. Onkoro kw'omwana kogwa rosi bw'okwong'ina riona rino otari kwana inonde orokoro oro omote ogosibania. Tiga ntigere iga abana ba Nware kwararigwa bakungu. narure ong'ero onkoro Okore nware kwararigwa bakungu. Mbuya mono. Mbuya mono sana mogakonyoni onye na ikuru chisomo chia bogesa bobasigaria omaete esukuru eng'ana nere onye niakwanire okondigereria Ntwasibanetie orokore, etware kobeka abagaaka, twasibani abang'ina bare gocha babeka amarunse bakubia. Esikati kiri bare gotubeka amarunse bakubia. Barabwo Ogokubia, bare ogokubia matire, namaete gokubia niki? Nomaete gokubia niki mama? Gokubia. Ekero are morero rende baretera ayande ama amakendu ake gwakubia. Eh, Geteba alo. Oh. Karibu sana. Ono matira andi Ozariko mugakubia bori. Ozariko Eh. kware gosiba ne rokore ng'aki kware gokera gosoka Eh, eh, turodo gosanga gwa kare tiga kong'ira ase ng'ongo riore ebibe. Ng'ongo riore obo ebibe. Mungu ararera koruka buda Eh. korwari chisemo chiakwerire nyamira koruka Yes, yes. igakoratebi ng'onkorogo tosibani amo orokore Eh. Eh, lakini rende gokobwaire aire tokamwao So endagira enchera nere banto bare gosanga. Ehe. Noe enyomba omong'ina are kobe are korosia endagera. Omanyete rikare ebiee mbiarengo. Sana. Ebiee gose onye tari kiee onye tari ekee na ama ama amato aria amanya ya ya Y'amatoke. y'amatoke amo naria y'emiongo. Aki gwakora Risosa riri kwamanya. amasosa aria naro amato aria akobanga nse iga orete obokima oiyora. Abana baikaransa iga bare kobeka omobe o- esako basoa kobeka Lakini korwa ya, aria. tiga ngotebi gose igo ya, tiga ngotebi iga ya. Omanyete ntwarenge okare. Ara tiga okorora ng'a oyo nyambasura nakorete nakorete egento gete. Bono ntoragerete Matilda korwa ase Okay. amato y'amagoma. Ehe. Rito rie rigoma nario omong'ina are kobeka nse baba. Rimanyete bagokorokwa Mapema baba. baba. Bono akobeka igo igoro obokimo. Mata. Inwe bono emogosibani amabere abekire egekombe enai eke eke egekombe ekemo enaironi. Mogosibani, mogosibani goeta goeta goeta. Getembe alo! Getembe FM alo. Karibu sana. Abana baminto mbuya more studio. Aye tara nomonto omuya ngokorigitwe nonkorogo nomaete amang'ana aye tobwate gokwana naye. Ombasa karibu sana oraribo. Oyo nere ondare Mombasa on korwa chinsemo chia amachoge achache moche korwa omwega. Naende aye omaete ntwarenge amo naye baba omogaka omino nomonene sana nere omanyete ebinto ebi. Iga ngotebi ng'a kare Eh. nigo yarenge buya. Eh. Oroche nabo omonto are korosia chinsaga chibwa ekegoko kebwate rijabuoni, Eh. Nomwongo. mwasanga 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 enyomba engima. Eh. Naende ekero omonto agochi ekero gochi ekero kwaye kogenda goaye ching'eni echio, Ehe. oyo akorusie igo tari ng'a maroka esaba, Eh. akorusia igo obeka monwe omana gokoa kwaira. Eh. Tagokoa ng'eni ataoncheti. Nonya namabere are gwasiba okoereria. Omana gokoereria. Aya, naende kwerente obosi, egeseri, Ehe. gosaba nibwarenge. Eh. Aya, neba nebitumba kera omonto otabwati, Eh. omonto okogosumia akogosumia tari okomoiraneria, Eh. agokoa ochie koruga. Aria twabwate eyare korokwa esumo. Eh, eh, Ero. gosuma. Eh. Bono omanyete noche kare obwanchani mbwarenge, Ehe. tari buna bono igo omanyete nabo okobwata ebituma naye ne- nonya na omotori kwabekera chingoko chiaye. Omochani o- o- omochani ki monto ache mwago matirite asabe mambia naende kwairanire kobatebia ebituma biane. Wa- Yaani bono iga bono eki bono iga Eh. Tiga ngotebie omwana ominto tokora nyowe nenyeke. Mbuya mono sana, mbuya mono. Kago nabo twateba ng'a kare nokorogota ebituma nkwarenge ororo. Mapema. Okorogota omonto are okonyora kwa- nabo okorogota mogondo kabisa biaichora kabisa kwene kwaoni, lakini ero genda kwabande nkorogota ogochi nkobekwa ore biara omoruge epitiri. Osariko nonyorete kare ekero omogaka are gosesenia omwana oye, gose omwana bw'omoamate, Mm. Omoga- omogaka nigo are Omote nagotwerere amate omwana one, nagotwerere amate, ochikare. Agose okorogota eh, naiyoire ng'a egetunu gia gia seito Eh. korora kwarenge abana babegete chiguni maega abegete chiguni ireko basinyingi bagokora emegondo naende onde taiyo ore kobua. Riria risamora riarenge omogusii nabwate embwa gete ngotiga riare bike. Bigocha korokwa. Mapema. Tori gokomba ebionsi oire. Igo obwanchani bware kona nonde bainani ngocha bare baragote. Omonto ogenda omanya konyora egetusa engetigarete mogondo. Ekegima obogori. Ekegima. Naende nabo are koboria oenda bwonye. Straight. Bono Osari agio. bono ng'anchere enseseni matirita. Ya ya bono gwatunu gwa gwatumbagire. Aye bono gwatumbagire ndoche. Jire kamero getano lesa na micho tugire chisa ibere chono mambi motegera bono mambia nekero tukujusa ngamo kigima omugusi ari goteba ng'aki nagotwereire eh, Mate. na Ng'a are komoseseni. Esikari. Agotwereire mate orande. Orande buna emurwa. Matirita one. Po, otorande buna emurwa mama. Ochikare. Akorokung'a Dorina Ogembo nomosubati okorokung'a nere Mildred Evans nobarenge agotomanyia amaya ase enchiriria eh, yoboikeranu bono mambia kegima taratibu zaidi lakini togorakorera gagwa setwani bono mambia Tokoirana nensemo riende ya request hour. Tobange kusigetiri kerega iga agurufiri matumbura nero kwene kinga chibicha eh, chiago chire buya kiguma omongoro kurunga nere Simon Onyancha no ariga aria nabogo Eugene amatogo kuru ensemo riende amariogi bono mambia nche nkuru kwa the sun omwana boliro ba Geoffrey Onsarigo. Nkorogwa kemonto oibo baigwa. Nankorogo sukuru boy eeri. Hoi!